hoffwn ei sylw'r llys ar gyfer achos pobl pant y bikini yn erbyn Mr Cranky, y barnwr berian clamp o brethych sy'n wrth y lliw. Ddaeth yr heithgwr i benderfyniad? Do, eich anfydef, deifo mi eif casgliad bod ydi ffynnu'r cyfadol Cranky yn eiog o'r cyhyfiadau. O'r gore, oes gyda'r diffonydd unrhyw beth i'w ddweud cyn i mi ei ddedfrydu? Nag o, sir. O'r gore.